Backhoe cash stacking. Rumputnya guys buat pakan sapi, bagus itu. Di Malaysia cuma dibuang-buang aja. Di Indonesia, di kampung saya, rumputnya hijau-hijau buat akan lembu gitu atau sapi. Sayang memang. Ini Backhoe model cash. Tua sedikit lah mesinnya, tapi masih boleh pakai. Wah, anjing videonya masak mana. Wah, asap banyak. Satu bucket itu sudah banyak ini. Sepoi. Oh, ini ada trailer angkat pakan ayam, kandang ayam besar sana.
Oke guys, saya akan melanjutkan kerja. Oke ya. Oke, bye bye.